¿Tienen hambre, mis hijos? ¿Tienen hambre, verdad? Está lloviendo. Una mañana difícil, ¿verdad? Vamos a ver si comemos entonces. Vamos a ver si comemos. Vamos a ver si comemos. Vamos a comer. Vayan a comer ustedes dos. ¿Tú no vayas a comer? Ven, pégate de ahí, vete a comer. Vete a comer. Ponte a comer ahí. A comer, a comer.